Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Kuniram Ronghang alongri chiri 23 alongri inut kepik kachesu Cyrus Labang cheraipi bor-idet pusi alam ki keklang. Choche chunche pin pen kachesong ni nerkep kechok arni man kedo Karbi Recho seme paledunsi chingchethandun. CPMD atovar prapjin pen keselamji aphansi rat kachiningri. Nilip keparlo ponji pi mate Borpung Longhop Kro arat aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kerap kepajir. Amreng BJP aklembangphu bangphi atum pen Koka picnic spot along an isan choponsi chethan simumai pedopon. BJP Socheng Mondol Committee lapen ke 36 Booth Committee atum pen chethan simumai pedopon. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Nijang Karbi Anglong lakhai si Duar Amla MAC constituency keparlo pon Bhoksong Bor Amri arong Kunam Ronghang alongle along angtan pen kevang kepik kachesu cheraipidet pusi alam ki keklang. Pirthe along lam ki luputangte longle alam ki sitame isonlo. Lapuson thakthak si Kuniram Ronghang amethang alongle along sitame longle medu mate khajana sitame pipon verlo. Voiphit sitame angtan pen kevang kepik kachesu inut Saidul Islam pu abangphu abang cheraipidet pusi alam ki keklanglo. Longle hemphu pen kachiningri pon ateng luputangte prapjin pen labangso longle chepalong thuji aphan sitame Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, local MAC mate EM Prabhat Chandra Taro pen chenglok Karbi Anglong along kedo ongdung hemphang asong sitame nangcherap nangchetodun vek tha pusi chiningri pon. Kedamtang apor ahut sitame alangli DC office lapen Dongkamukam Revenue Circle along sitame pinpur alu pajirdam-etlo. Bonsitame labangso pinpur alu pajirdamdet aphi sitame pini arni ta thangnat asai kedeng pon avelang. Lasi non abangke bidi kejutlo. Athe DC office lapen ke Dongkamukam Revenue Circle along sitame pinpur alu pajirdam-et aphi sitame pini arni ta thangnat lamboi avedetlo. Lasi government kachari lapen ke Karbi Anglong along kedo ongdung hemphang asong sitame nangcherap nangchetodun vek tha labangso kepik kachesu pen labangso longle chepalong thuji aphan pusi longle hemphu pen chiningri pon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Ake midamare asur lo kai. Non ke Bhoksong si di. Ante nangli longle chiri 23 do di. Di. Labangso longle cheraidet pu alam ko-an ahok lapen? Lake ahok lo, neli kene hidi ke cheraidetlo. 23 bigha cheraidetlo. Bangso latum he. La mojit ta bonailo. Neli abangke non ta khajana ta pibomlo. Neli abangke patta sota joana kene documents he. Documents ta lang. Te non nangli longle kacheraidet abangphu amen pilo, chini ma? Chini, la kene Saidul Ali aru kene atjon cheraidet. Ante nangli labangso nangli longle cheraidet pu DC aphan pini alo palik lo ma? DC aphan ta ne application pibomlo, aru Chief Minister aphan ta ne application pibomlo. Non le along kedo bom atum aphan nangli ahin pen kopi alamthe puji? Non lom ke jata klemkle latum ta. Ikku nokore aru. Nokore ase. Non bang Tuliram Ronghang sir aphan onurudh lo. Ne longle khali kuri pen nephan somjai non. Nangli longle kacherai ningkan ko-an bak dolo non? Ningkan do, ningkan ko-an lone do lake neta chinine lo non. Di. মই আমাৰ ৰহাং ছাৰ, তুলিৰাম ৰহাং ছাৰক অনুৰোধ জনাইছোঁ, মাটিখিনি মোক মুক্ত কৰি দিয়ক। যিমানখিনি বেদখল হৈ আছে, 23 বিঘা 2 কঠা মাটি বেদখল হৈ আছে মোৰ ম্যাদী পট্টা, আৰু মই খাজানা দি আছে, গোটেইখিনি ডকুমেণ্টছ আছে। গতিকে তেখেতলৈ অনুৰোধ, মই শ্বহীদ পৰিয়ালৰ ল'ৰা হয়, গতিকে তেখেতসকলক এই মাটিখিনি মুক্ত কৰি দিবলৈ মই তেখেতক আহ্বান জনাইছোঁ। অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰীকো আহ্বান জনাইছোঁ, তেখেতে বলিষ্ঠ পদক্ষেপ লোৱা এজন মুখ্যমন্ত্ৰী। গতিকে বেদখলকাৰীৰ পৰা বেদখলখিনি মুক্ত কৰাই মোৰ মাটিখিনি মোক উভতাই দিবলৈ মুখ্যমন্ত্ৰীক মই অনুৰোধ জনাইছোঁ। ইয়াত কোনে কোনে বেদখল কৰিছে? বেদখল কৰাৰ ভিতৰত আঠজনমান আছে, তেখেতসকলৰ ভিতৰত চবতকৈ 1 নম্বৰ আছে ছাইদুল ইছলাম। তেখেতে এই মাটিখিনি বেচি আছে বুলি আমি জানো। দুবাৰমান IC ছাৰক লৈও আহিছিলোঁ, কিন্তু তেখেতে ক'লে মাটি এৰি নিদিয়ে। কাগজ পাতি মোৰ নামতে আছে, ম্যাদী পট্টা মাটি। আপুনি এইটো খাজানাটো? যেতিয়া 1960 চনৰ পৰা আমাৰ ৰিপৰ্ট আছে, আমি 1960ৰ পৰা দি আছোঁ, এতিয়ালৈকে আমাৰ পট্টা আছে, খাজানা ৰচিদ আছে। এই 2025 চনলৈকে আমি ক্লিয়াৰ খাজানা দি আছোঁ। বৰ্তমান তেখেতসকলে ঘৰ বাৰী বনাই আছে, তেখেতসকলে খেতি বাতি অলপ কৰি আছে। তেনেকুৱাকে আছে। সমান মাটি আছিলে, পুখুৰী খান্দি দিলে। মই দুবাৰমান আহি মানা কৰিলোঁ, তেখেতসকলে নামানে। শুনা পাই মছজিদ, এখন মছজিদ বনাইছে, এইটো মোৰ মাটি হয়। মছজিদটোতো আপোনাৰ মাটি। তেখেতলৈ এইটোৱে অনুৰোধ, মোৰ মাটিখিনি খালী কৰি দিয়ক। মই তেখেতলৈ অনুৰোধ আৰু তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰলৈ মোৰ অনুৰোধ, মাটিখিনি বেদখল মুক্ত কৰি দিব লাগে। Karbi Anglong adui hoi cherekom vek nangji, lapen ke PGR VGR along angtan pen kevang kepi kachesun aphan tharli pon-et nangji, lapen Karbi Anglong along angtan pen kevang kepi kachesun aphan ke longle patta kipi abang ington vek nangji, lapen ke Karbi Anglong along sunsuri kesung pen pajok pon vek nangji pu pen ajok pensi West Karbi Anglong Philangpi along choche junje pin pen kachesong asai deng ponlo. Labangso choche junje pin kachesong Matijong niphai 14 arni an abangke ni nerkep an nangchok tanglo. Ni nerkep kechokdet puvoiphit sitame lapu Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe ding atum lapen Assam Gov atum pen humri damde pinsi lamthe sinat ta avelang. Bonta kachesong ni nerkep kechok arni an abangke man kedo Karbi Recho sitame paledun pensi kachesong bom atum pen simi chingvai pede ponlo. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe ding atum pen humri damde tik lapen ke chingvai ponve tik ke labangso kachesong abang ingtonte. Apran le damdet sitame labangso kachesong abang ingtonte pusi kachesong atum pen sodak pen pachini pon. Hai kis ijok vang chikneng. Lasi neli ke la-an si nangkethan chotpo. Lapen ajat le nangrap pen tame neli ke la nelam. Lapen neli konat pen nangkedam. Nangso Nagaland damnon, Manipur damnon, Mizoram damnon, All India le damdet, hu Gujarat le damdet tame, Rajasthan dam tame, neli ke Karbi tangte Karbi pu aphan si neli ke kedam. Sikai isi vet le poisa ne chepangrum pen ne chepakona tame Karbi aphan vang. Lasonsi neli non dak ta nangpaledunlo. Lasi korte atum do dak, non ove kimi non leader kemanji atum ta do, lasi itum pen le japona akimi ahin. Lapen itum abang pilo po un an le chikli thepi le lang tame itum chesai nangne, dothip nang. Lasi neli ke, neli voice ke kapan le ledet athe tame ilitum cheraprin pen itum pali ut. Lasi neli alam ke la-an si neli ington depo lapen kadokave chorolo. Lasi nongve neli dak si doji. Kote unte ako monon BJP ke dokok the. Piso ke yun lahai abang ya film lo. Sitame sai abang chunvek nang. Chunche tame 99%. Neli ke 99% le si kipiji. Athema 1% to God, itum kekroi do inut. Kali mati. Hala si nanglangdun. Cholo lo, kadokave ta. Nangli aphan nangkedengpo, lapen neli lam pu ison dak le. Ardi kedo alam ningjelo, tengah itum abang chethan nang tame, hem. Jipu jipu tame chethan nang tame. Neli ta lasonsi charli bomlo. Kimi an ke rinpon bomlo. Aku non ke rinpon bomlo. Kardom. Choro alangliphan ta. Non ilitum along ove kimi atum pen action dun dun, alanglitum tame. Ladak Karbi pu amen ke alanglitum abang, alanglitum aphansi lam methani apor pilo. Alanglitum kachingrum pusi law and order lapen doctor atum isi na prescribe ateng lasi nangpi nanglang ateng lasi lapusi itum abang dun bomlo. Si halaso along pen Karbi Anglong Autonomous Council pini arni athang anat ta ardi ke nangpipon kachingki athan ta lasi lang kachingki aphan pipolo la-an aphere ke. Neli men ke Atur Teron. Kachingki aphan pipolo la-an, Teron pulo kesang tangte rem ke. Dak itum Prilu jang chir kalang Teron pulo tangte ephong vangrai pen kachingki itum pulo kedampo ke. Pini lasi nangchetongdun kachingki jongsi pulo tangte ako jongsi vangji pulo tangte ekhai ardi kesung aphan nangthan-iknoi. Chetheklongsi. Nani nangthan-iknoi, nangthan-iknoi. Nelitum laso aphan bang chesik ven le vangoi. Korte nani hong inje kedam amat nangvur pon chok. Mate nanglang pon rai hala kali. Gen Z. Laso aphan nang ven noi. Lower Karbi Anglong, nelitum ove kimi la, student mate kaprek kaprek institute pen nelitum chingrumsi, ekhai kesung lo pu chechini, Karbi a-ok avi do. Nelitum ahin pen ke jasemet pet abang ke, Karbi virlo pu chechinisi nelitum chingrum pen abang lo. Kachiningri abang ke nelitum lapen aphan solidarity laso dolo, pini nang ne support dunlo, nelitum ta nang lam kaningje, nang ason la thek ko puke kali. Klem ra pen isi pen ansi lam tang nangpo, hala arju mesen mesen hala son la nang ke lapen hala pu lam kethan pen areng mi pathur phok wan ke, neli kethan thekthe, lam kaningje puta pini Non ason rat athengno pu, rat ahongjai pu ta pini si first lang, kechengsi lang, amat lasi kechokche kelele do-an ta korte ingjir lapen dak ili kachinghon, kachinghon, kachesong akorte ingjir atum ta nihang nangji apu pusi choningri do. National Party mang pen hinu-et pu ta kali. Laso longle kevirlo pulo tangte, ning kangsamse kedo pulo tangte, Kopili Parai, dak Kopili Parai, Kopili. Ne? Kopili Parai damlo pulo tangte pilo. Dak Karbi Anglong MAC di Pawan Kumar Rai kosonlo kethurlong pop ke. Lang ma kali. Pawan Kumar Rai kosonsi dak Karbi Anglong along la arleng kethe nai mang long poplo. Lahan itum arai pining the. Itum la nangsi akeng jordon dam nai mai lu, ilitum Karbi Anglong kalang ma kali. Ilitum si longsi alangtum me, ekeng nang jordon ni kalang ma kali. Laso alam lo lasi. Eson ke lalo, ingbar ke penang an lasi. Lakha 25 Nilip MC constituency keparlopon GP mate Borpung Longhup Kro arat atum kedam kevang atovar khenu parpik ajok pensi rat atum kedam kevang aphan kesung chetongpon nanglo. Labangso aphuthak semi CEM Doctor Tuliram Ronghang chini pame pensi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Longhup Kro arat aphan JCB piponsi tovar keselam aphan kerap pajirdunlo. CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lapuson aning keme pen kerap pajirpon thek apot Longhup Kro arat atum penta CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajirpon. Dolamara pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Government sa sa neli kanghon kajinso pulo, lasi non jo pini la JCB alangtum vanlo, keraplo. Muka neli Longhup Kro arong pen Hanse arong, to la sa dak kecheleng aso siksa do pusi government a-report palilo, lasi ta kanghonlo, asi lo, kanghonlo pini ta yo. Gari ke bang vanlo, akam ta klemlo lasi. Nelitum ning kerong palo nelitum ke. Nangta aphan neli arongpik kardomlo neli. Tangte nanglitum Rongni adak atovar pe. Kalang lo. Oh, tangte labangso atovar non klembom ante non tang-etlo ma ma ante tangte la. Oh, non asa o ta ye cholang sa. Dola, masi neli pulo. Neli kanghon neli teng chaphan inghon pame masi. Mane sa tovar abang ke mo, barikha lo monit ta nangpatang rek nangji. Ako lapu ibe an, klem ho le pute nelitum ke rong aso ke nijak kong kavelo. To kapoisa cholong te cholong nelitum ke. Patang ke chilu lake lake na tuma nong nam lo lake na patang, nangpatang rek nangji. Alam lo. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlopon Deithor Irui pen arnisi mate Irui pen ephong kecho hithi along. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlopon Deithor Irui pen ephong kecho hithi along KSA, VDP lapen ke BJP asong party chipupe pin pensi prapjin pen ningkreng apor ahut CPDMD atovar prapjin pen Deithor pen Rongbonghat, Kohora, Silonijan, Diphu an kacheleng thor atovar NH 35 atovar prapjin pen nangselam pinangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke EM Richard Tokbi atum aphan choningri pon. Labangso atovar keklem sitame klempon pame nangji, athe chiklo ejon jonni pen kevak thi-et abang ke chokche pusi pherangke thengno pen alanglitum pen choningri padepon. Athe bangso atovar kedam kevang, athe labangso atovar abang kedam kevang ahut tovar keheno epet ajok pensi rat atum ta sungpik anlo. Lasi prapjin pen labangso atovar keselam ponji aphansi KSA, VDP, BJP aparty lapen party dhorom alam chipupe pin pen choningri pon. Bojar along ta hem ta dodunde dak. Ati, nangke alu tu kehingno ajoine aduk abet nang alu no alu no bati kami nangtum. Kethe atum, ding atum, sa atum, la atum, nangtum alu bonai tu lok pin rong pin lo. Ati laso alu nangbonai dun, nangbonailo alu. Jongsi nangbonai, bonai lo pulo tangte, itum ta ning rongpiklo, anso si nangchorudun lang, anso si ning ta nangchemathadun lang, nangchorudun lang, anso si itum ta, atum aphan nangchorudun lang. Lakha 9 Amreng MC constituency keparlopon pangrumpet pen PS 31 arat atum chingrumpet pensi kecho ajun pensi ning arong chipipon. Labangso kecho ajun ning arong chipipon along semi BJP klembangphu bangphi pen chenglok APS tin lapen ke arong arat lapen rong asar atum ta chetongdun. Lasonsi labangso amei along alohi sarpo aman pen chetongdun Doctor Hebe Teron lapen ke Clinson Ronghang, Mensing Phangcho, Augustine Hanse lapen ke ari sangho atum ta chetongdun. Lapen ke labangso amei along pen sitame sangpi BJP along ke team A mate team B ave pusi klardak pen pherangke thengno pachinipon. Mukoilum pen Belgipson Tokbi, Karbi Longri Abirta. BJP lo, BJP lo. athema aban akimi pu alam avelo, muka itum Honorable EM Birina Terangpi baideo pu laso a BJP mate laso a team pu kalilo, mate nelitum opposition party Congress mate APHLC, ASDC, XYZ a party pen nangkedun pen halaso a team le akaprek a BJP pu alam kalilo. Lake ilitum Bharatiya Janata Party, Bharatiya Janata Party, BJP party ilitum Karbi Anglong nangkacharipon ilitum guru Doctor CM Tuliram Ronghang sir pen nangkejapon a party pute isipet a party lo ilitum aphan nangkanghon nangkacharipon. Lasi ilitum pini abangke lasi non kevangji abangke lahelo de ilitum chingrumpet pensi mate kengkam isipet pensi ilitum dak kachitudun pen hot ansose kedamtang pen ansose kepahai thuji aphansi pini pusitame dak ning kimi pen mate ilitum kachinghon, ilitum ili pu phurun mate contractor Mensing Phangcho ahin pen ning kimi pen ilitum aphan dak Boka Sarpo along klam along pusitame ilitum dak ilitum 31 a PS pen pusitame ilitum dak nangpangrum pensi ilitum laso along chudun rapet lalo si keklem kedam kemesen aphan ansose kepahai akimi aban chikupet pen pen lason a question abangke nanglitum nelihin pen sitame nangdiya iklo, nanglitum mate nangchehang iklo, nanglitum laso question abangke nanglitum aban akimi alam abangke nelitum labangke chethak iklo. Kedamtang Matijong niphai 13 arni Socheng MAC constituency keparlopon angkang along Mondol Committee lapen ke 36 Booth Committee atum ningkan kangthim kachepaduk atum pen anisan choponsi chethan simo amei pedepon. Non kevangji MLA kilik along seme Socheng MAC constituency angkang along pen seme ongdung a-vote pen kechephai-pon thekji aphansi labangso amei along chethan chimum-pon. Lapen ke 36 local committee atum aphan seme pe kar-om calendar lapen ke han achili seme MAC Headsing Rongphar arideng pen pi pajirpon. Labangso amei along pen seme MAC Headsing Rongphar, West Karbi Anglong BJP District Committee along dun ameiphu Bidor Rongpi, BDC Chairman Joysing Kro lapen ke ongdung BJP aphan kekroi arat atum ta chetongdun. Si patil pi ponlo nelitum dak Socheng adang along 36 polling station do, hadak ansose kevangjilang Bharatiya Janata Party aphan kapahai ponji pu President, Secretary, lapen BLA 2, lapen Booth Palok, lapen Mohila President Secretary, Yuva Morcha President Secretary alanglitum pen pini abang chingki chethanlo, lapen pini dak jasemet pet kapatil pi pon abang dak Socheng Mondol penlo, lapen alanglitum pen kedamtang aningkan atum okran mephun lapen keso kun-e pen chebi okun pini abang rengdok rengni kachepilo dak. Ong-o kali pusi nelitum Tamari Angsing sa nelitum dak cholin phruji pa meeting abang lo dak. Klem pon bomlang lapen joining ahisap non mass nelitum the mass joining kori bomlang, ajahak atum alanglitum CM sir along jonlo, mane abangke district along jonlo, alanglitum pen non mat ke statement en bomlang. Athe chu kedamtang nelitum dak 311 pen phodunde pusi kedamtang pen ke vote kepak 500 nangkam. Seta lasi non abangke puthot aro 2000 thom abang nangkami. Join mass join. Abang nelitum Socheng abang phli do, na abang order along na. Lasi non 36 lo, na phli nangle te phli kep. Sir, non la PGR. Abangke lake ahok lo, kadokave ta chini hurlo, lapen dak abangke ilitum CM sir hodai mata thanlo je dak high power committee seng-etlo, lapen high power committee along abangke Karbi Anglong angbong ketheknei kerinei ma ilitum apor si-ut kachekhak along asong apo atum si dolo, lasi alanglitum ta Karbi aphan mathaji, mathathedet pen alanglitum ta kaprek atovar damrongji lapu ke kali, alanglitum klem pon bomlo, hadak ke Elwin Teron dolo, abarim CM Johnson Bey dolo, son thaksi Doctor Dhorom Sing Teron dolo, lasi alanglitum apor si-ut ke khei longri aphan si karjap leader saidelo pusi alanglitum laso PGR VGR ta arnisi kathai aphan neli ning thelo, lapen klem ta klem pon bomlo. Non ladak Minikur along picnic. Ini proposal kepitang dolo dak NEC alongsi pilo dak kuti pho an kedengtang dolo, nanglele chala. La nangle. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si dome thakme, kardom.